Čekaj, shvatio sam, daj mi ruke. Hajde, Tornju, je li to najbolje što možeš? Tako posebno, totalno mi se fučka. Tornju, jesi li dobro? Nisam, što to tebe briga? Ništa. Mislio sam da smo te isprogramirali da budeš ljubazniji. Misliš da si oštrouman, jeli? Sad ću ti pokazati nešto oštrije. Mislim da nešto nije u redu s Tornju. Dajte mi neke prijedloge! U redu, frajeru, nemoj se hvaliti. Nekad je teško bilo mi sve, usudio nisam nikada se. Evo tu ću napisat, da noćas ću zbrisat, da noćas bježim ja. Sada opuštam ručnu, brzo dajem gas, brzinom svjetlosti hitam sebi u spas. Za rime nemam više vremena, jer noćas bježim ja. Sad bježim ja od tih teških okova. Sad bježim ja, u svakom zidu je pukotina. Sad bježim ja, kažem vam to je istina. Kada zidovi stižu